Ibinguphansi phezulu kule mpelaveki inkokheli zangaphambili ze-ANC zikhwela zizehlela kwesesihlalweni uMongameli Cyril Ramaphosa. Abebesakuba ngoMongameli uThabo Mbeki, uKgalema Motlanthe noJacob Zuma bathethe phandle eluntwini begxeka kambe uRamaphosa ngokuzalela endle kwimisebenzi yakhe njengomongameli wesizwe neqela. Former presidents of the ANC must become ex-officials of the National Executive Committee, sit in the NEC. And I encourage to use that platform to raise whatever issue they may have about how the NEC carries its own work going forward. Kwelinye icala lombutho ubhengeze okokuba inhlanganiso zamasebe eziqwalasela ukuchonga abantu abazawungena kubunkokheli be-ANC kule nkomfa isemnyanga yangoDisemba wongezelelwe ukuya kumhla wesi-7 kuNovemba. The Treasurer General, on behalf of the Secretary General's office, has already written a memo to our provinces and regions, advising them on the extension of conducting of nominating branch general meetings. Liphumile ke ilizwi elibhekisa kwabebesakuba ngoMongameli uMotlanthe, uZuma noMbeki ngelithi mababuye ngeneno ngoku kusoloko begxeka inkokheli ehlele esihlalweni uRamaphosa esihlangalaleni. Akwaziwa koba ingaba bethu esisithathu sizakuphulaphula kusini na kwesisicelo. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.